Y empezamos un nuevo capítulo, y esta vez todo iba a ser diferente. El camino nos llevó hasta el mirador del lago, desde donde aparece imponente el embalse Cerro Pelado. Este embalse es uno de los más importantes de la provincia, principalmente por su función energética. Forma parte de un sistema hidroeléctrico clave que aporta energía al sistema eléctrico nacional. Desde acá también, a lo lejos, se alcanza a ver el embalse Río Tercero, otro gigante de la región que además de generar energía, abastece de agua a varias ciudades y regula el caudal del río. Dos espejos de agua enorme en medio de las sierras, que hacen que el paisaje sea todavía más impresionante. Just leave the light on. Yeah, leave the light on. If I'll ever change, Nashville, Tennessee, while the cold here in Sweden got the best of me. A cada curva el paisaje se abre y el embalse Cerro Pelado aparece como un espejo gigante. Pero acá no hay margen para distraerse, el camino cambia, tramos de ripio suelto, piedras y la moto pide atención constante. Porque aunque las vistas te inviten a mirar alrededor, la clave es una sola: mantener la vista en el camino y seguir avanzando. Babe, why can't you see? No hoping what's left of me. I had to tell you before I fall asleep. Sitting there on the edge, babe, not knowing which way to lean. Y finalmente llegamos al embalse y desde el aire todo cobra otra dimensión. Este enorme espejo de agua fue inaugurado a fines de los años 80 como parte de un sistema clave de generación hidroeléctrica en la provincia. Tiene una superficie de aproximadamente 12 kilómetros cuadrados y está rodeado por sierras que lo hacen todavía más imponente. Pero lo más increíble no es solo lo que se ve. Debajo de estas aguas hay una central hidroeléctrica subterránea, una de las más importantes del país. Un lugar donde la ingeniería y la naturaleza se encuentran de una forma única. Y desde acá arriba simplemente impacta.
babe, I wanna give it all to you. Give it all to me, babe, and I give it all to you. You give it all to me, babe, and I give the world to you. To you, if you give it all to me, babe, I give the world to you. Sweet thing. Ir tan concentrados en el camino me hizo pasarme un desvío. De esos errores que pasan cuando venís metido en el camino. Pero frenamos y decidimos volver sobre nuestros pasos. Y ahí tomamos ese desvío, sin saber que nos estaba esperando una sorpresa. De esas que no están en ningún mapa, pero terminan siendo lo mejor o lo peor del viaje. Vamos a averiguarlo. A little heavy as time goes by. You know it's not forever, but for a little while. Little Lucifer, Lucifer, hold on. Little Lucifer, the day's yet to come. Little Lucifer, Lucifer, little Lucifer, and miles to walk along. You're here 'cause you make a difference, so go against the flow, as you and your wild-heart sister running further down the road. Let the bullies beg for forgiveness, keep the punks under the thumb. Let's dance with A metros de empalmar con la ruta, camino cerrado, tranquera con llave. ¿Y ahora qué hacemos? ¿Qué hacemos? Opción 1, volver sobre nuestros pasos y buscar un camino alternativo. Opción 2, intentar cruzar. Miramos con el dron para un lado, nada, cerrado. Para el otro, una posible brecha, una chance. Y allá fuimos.
Después de meternos monte adentro esquivando ramas y espinas, aparece la salida. Un montículo de tierra, empinado y con alambre de púa. No quedaba otra. Descargamos la moto y la pasamos como pudimos. Costó, pero salió. Y con esa mezcla de alivio y felicidad, volvimos a la ruta. Teníamos ya el próximo destino en mente, pero había un problema. El tanque de la moto casi vacío y el mío también. Así que tocó desviar un poco el camino y tomamos rumbo a la cruz, a recargar, a tomar aire y volver. Porque allá atrás nos estaba esperando ese camino, esa ruta que prometía ser inolvidable. Y tomamos el camino S471, una ruta que une la Cruz Córdoba con el filo de Merlo en San Luis. Por delante, unos 80 kilómetros aproximadamente de pura aventura. Ripio, tierra, piedras y en parte arena. Un camino exigente con muchas curvas, subidas y bajadas, de esas que no te dejan relajarte. Pero lo mejor es cómo cambia todo. Arrancás rodeado de verde, vegetación, vida, y a medida que avanzás el paisaje se transforma. El verde queda atrás y aparece la altura, roca, piedra y esa sensación de estar cada vez más arriba y en otro mundo.
Un camino que no solo se recorre, se vive kilómetro a kilómetro.
fades away, stings, hurts, goes astray. Life comes and fades away, twists, burns, turns away. Life comes and fades away, stings and hurts, goes astray. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long. Desde lo alto, la vista son imponentes, y en el camino nos cruzamos con otros que sienten lo mismo, una mirada, un saludo y alcanza. Porque arriba de la moto no sos un extraño, sos parte de algo, de una forma de vivir, de sentir la ruta, de entender la libertad. No importa de dónde venís ni a dónde vas, si rodás ya somos lo mismo, somos familia, somos ese espíritu que solo se entiende en dos ruedas. 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old lives. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding, an easy kid, gonna leave it all behind. I think it's time for me to go, burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Caught behind Elysian lines, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Look at me, mama, what I've become. En el camino algo se repite una y otra vez. Las divisiones de piedra, filas y filas marcando el terreno. Acá no hay madera, no hay alambre fácil, hay roca y nada más. Y aún así, nuestros antepasados se las ingeniaron. Piedra sobre piedra para cuidar animales, para hacer habitable este lugar. Trabajo duro, paciencia y adaptación. Porque este terreno no se domina, se respeta.
up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untie. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Hell underwater, fine for it. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your fears bottled up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Y así seguimos avanzando, pero algo empieza a cambiar. El sol cada vez más bajo, la temperatura desciende, y allá en el horizonte una tormenta se avecina. El reloj no se detiene y todavía nos falta mucho, demasiado. La duda aparece, el temor también, y la pregunta se hace inevitable. ¿Llegaremos? Quédate, porque esto lo vamos a descubrir en el próximo capítulo.